amasain chibai le vek u hei kanau damlo na wangin aizola tangin kanau pakhatin min thanpui turin USA lo thlok thlawang wanga mitam takin min tong trai puina wangin hospital chu damte in kan chhuah sana pathianin kan tong trai na min chan saka kan lom em a we're in so definite na thona kan unawin kan han lo ani hi hey remarkably they can go pretty fast. They already used it New Year. Yeah, New Year. They already used it. The last time I was Sanhui and Jamie. Oh, they already have. Yeah, I think Jamie was good. Bethesda board. So we have a tattoo shop upstairs. We have a e-bike guys next door. Downtown Bethesda ni hi ka fanu na thona hianin show ten ni ve thina chu wang chuanin stage a oma music chi sang an nei boka guitar te drums te PS system thadeu an nei boka definitely pa hi anna thona ake ding lampang ake hnuai hi a accident na anna ta wang hian ti hian tiang a hol bo reng maya na chang oma a tlema zia om chang te po oma ma se tiang a hol hianin a zia om dewani in lo shathiam ang chu hei ka thalak pui te hi ka unau te nia ke hi upa ber kania tin ka fanu alo tel boka ti chuan hei ka fanu na tho na nia construction alo om zela hela hianin skateboard azirte thina tin show te po an nei thina an puin arina ema wangin keini chu free takin ana thona hian kan vakal theya kan du duin kan wazaya kan du huna guitar tele drums te po kan va man sak theya PS system la chata ka oma hei kan unawin kan han zai hawa kan thiam em lo nain in lo ngai thave mai don ya kan voi khat zai ho na ania kanom ho lo awangin hetiang hianin kan ti ho ngai lawa keini ho po kan unau hi kan voi khat zai ho na le kan ti ho na ania tuna kan hospital tur hi tuna kan din mun nu dei le vi ali te din hun nen hian a in nen yawa ala thu hi a ro pin a tha em a moi box ya So is there one with the back? hei definitely hian kan zai da tur min han remruat sak that le loka mic te min han fit that sak dona tuna kan haron sak hi moi em a kanau si luri putea puja si rokunga pho ania
Skateboard in zirtir hi hilhol ai lo takania definitely ngei pon a ha thak zia min shu thina in fit ngai em ani Very tired. hei tu na ka la sakhi kadu A lot of work. em lamoi ka ti em kusila zia la ani joy na hei kan han zai ho zel ani hi nuam kan ti hle mai And leaves will bow down when you walk by, and morning bells will chime. I'll be there when your feelings down to kiss away tears if you cry. A reflection of the love in your eyes. I'll sing you a song of the rainbow, a whisper of the joy that is mine, and leaves to bow down when you walk by, and morning bells will chime.
tu na tan chuan kan lom em. Thank you so much and God bless.